Ritari ria serikali rimanyikaine na Ubuntu Endeavour Missions korwa chinse chia Michael nigo riagendereire emeroberio y'obogwenia bwa bosa chinsemo chia Matagaro 1 ebunge ya Bomachoge borabo bagokwana negetasende keiga abarigania omoroberio yo baenekire buna omobaro omonene bw'abantu nigo bakogwesokia ase obogwenia obwo eng'ane korokia buna amaroira mange nigo abwaterenetie abantu ase ebinyoro ime Murigito Apolinari Sakama norobotiorwe. Ase kanisa ya Adventista ya Matagaro 1 imeye wodi ya Bokimonge bunge ya Bomachoge borobwe county ya Kisii ase nambe nyinge y'abamenyi korwa chinsemo ekyo besoke na kwenyorera obolingoria nabo igubu bweni bwa bosam korwa shirisirike elimo eliri kutoka ase chinse chia Michael rimanyikaine buna Ubuntu Endeavour Missions. No na nyoreta abanyagitari baito barure chinse chia ng'umbu bachira ase Matagaro Camp Center chabono kobweni bwa marwaire ao ayarase emebere yaito bono muna inche Margaret nabwate omochando bwa erino bandusiri buya kabisa ntaigweti bororo bonde no nigo torega iga ase camp ya medical ya maiso na maino nabo igo na pressure ni sukari arthritis na marwaire ande Onyana bonige mechando ao ase chinka ekonyara koirera abange mbakonyara oboringori ase chinyagitari buna bagotumanya to promoter bebinyoro bone challenge enene abantu baito babwate ne chibesa amarwiro nigo are igoro mono bantu abange nigo baraira ase ebitanda ase enchako kwana nyagitari otebigwa anyara koba okona cha sha yeiga niga akonyara koba gotebigwa na cha ase encho y'omwaka omogima bono yatoka pesa nchiyo bariganeti omoyego oyo igo tokobairaneria mbuya manenene ase abo okobasenia chingaki chionsi ekero bameta ase oboiko bwense buna batokonyire iga bosa free of charge totari gwakanera nonya na eshiringi nigo baburire serikali korigereria omoroberio sha boikeranu anene ase bare bo batokonyora gwense korende bagwakana chibesa chinyinge ase omoroberio yo togweta ase community nabo okonyora omonto arororo okonyora arwarete lakini agoteba ng'a kera aichoreti are omotakapi lakini omayakonyora eprimium yabekeire iga ere igoro okonyora agoteba nachiete goichoria inche timaeti naki bang'ichorereti ng'a nkanyora ere eribu bono eribu eye iga agesinyete gwakana kera omotienyi ntomaeti ng'a enchera nero ororo eratoke aba iga babekire chiprimium chire igoro enchera nero ororo barari basi baeresa buya eprimium yabeire neinse boiga ase ensemo ya boringori abo boigo barenga barigani bomoroberio yo bagokere nambe enyinge yabo besokia korigia obogwenia bwa maroire abo. In fact by yesterday batemete korusia maino abantu barenge yange 56 ande bari kurusikwa eba successful buya maino abachandete bagenda ande baigwa mariogo so kare bari kogenda ase department ya mariogo aria nko babarenga mariogo bagenda naro. Number 2 abantu baito bachira abange bekenyureke na isiko yekenyuro. God is good. A lot have donated. A lot have put it together to pick up the medication. So there's plenty of medication here to take care of for now and then for later. Anything excess will be donated to the clinic. By the time though ika Friday, kanyorure nga emeremo yakoriru n'abanyagitari aba bacha buya. That is my hope. Nga toja wika Friday yo konyora nga emeremo yakoriru ari eremia nende nere iyo yatakeire. Hey, people are just finding out now about the medical camp. Calm. There's room. We have plenty of clinicians here. We're here to help. We're here to help. We're here to give back to the community. We're here to use the God-given talents that we have for everybody here. Ko ripoti regeta Senigian Soko TV. Ncheri atana Apollinaris. Kama